Hello, moi Atu Jamir, apni khan saise Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. Food hygiene tu bishi important ase. Ami Naga manu khan gahori mangso bishi khai, hoile bi gahori pra bimar bishi spread kuria bi dikhi pai ase. Ami khan gahori mangso kha khan tu Dimapur te kinika condition te rakhi kena market te supply kuri ase, aro veterinary department khan kinika safety measures loi ase, ahibi sabo moi khan laga assistant editor Pito Su logote ground report. Farm koi kena. Etu tu Dimapur, Gorapati te ase. To moi khan Naga manu khan tu mangso bishi khai. Out of 100 te 90% tu gahori mangso khai. Sob manu la chuka te gahori mangso tu thake. Hoile bi moi khan kiman sapha laga mangso khai ase. Kinika jaga te rakha laga gahori mangso moi khan market pra aha tu kini kena khai ase. Etu khan moi khan bishi najane. Hygiene tu follow up kuri ase na nai? Moi khan mangso kha tu kiman sapha la khai kena khai ase, etu sabo karne Gorapati Piggery Farm, jun tu Kuldeep Singh aru Lal Singh pra malik ase koa laga etu jaga te ahi kena ase. Moi khan sabo kinka jaga te rakhi kena pali ase, moi khan etia sai sabo. To moi khan etia gahori khan tu kinka jaga te rakhi kena, kinka sapha jaga te rakhi kena pali kena moi khan laga market te ponchai ase. Etia ahibi moi khan etu jaga khan sai sabo. Camera person ke kobo etu jaga khan olop sai kena dikhai dibole kiman letera ase, kiman sapha ase, etu khan dikhai bi. Enika jaga te gahori mangso khan, etu khan enika jaga te gahori khan pali kena market te ponchai ase. Etia moi khan dikha tu Kuldeep Singh laga piggery farm, jun tu Gorapati te ase, etu te buhi kena ase. Aru etu laga next te Lal Singh laga koi kena bi ekta ase. To moi khan etu Lal Singh laga piggery farm te bi jai kena sabo. Same location te opposite side te Lal Singh laga piggery farm koi kena Gorapati thaka te moi khan ahi kena ase. Moi koi thaka nishina moi khan kiman sapha laga mangso khai ase. Gahori tu kiman sapha jaga te rakhi kena pali thaki kena market te ponchai ase. Moi khan etia sai sabo, moi camera person ke kobo, bhal para jai kena side side khan te sai kena dikhabole. Acha, to apni naam ki ase? Lal Singh. Lal Singh. Acha, to apni etu piggery farm tu kiman sal para cholai ase? Besi sal hoise. Acha, to apni etu piggery farm chola tu etu DMC nohole bi etu veterinary department khan para sai ase na, na tai khan tu ahi kena apni khan ke eku check khan etu regulation? Veterinary khan aru DMC khan sai to. Moi khan dikha tu etu tu eman letera dikha ase. To gahori mangso tu moi khan sob manu khai. To kha tu kiman sapha laga, kiman sapha jaga te rakhi kena, kiman sapha pali kena moi khan khai ase. Etu tu bishi important ase. To apni khan ekta piggery farm cholai ase. Apni khan tu Dimapur te gota apni khan supply kura ase. To moi khan Naga manu khan nohole bi dusra manu kiman gahori mangso khai, kiman letera laga khai ase. Etu apni olop bi idea ase na nai? नहीं, हमें लोग तो की आइडिया होगा, हम लोग तो ये बना रहा है ना, इसलिए लेतरा है, इसको पक्का बना रहा है। कितना दिन से बना रहा है ये? ये हो गया एक महीना लगभग। एक महीना। ये बनाने के लिए एक महीना लगता है? हाँ साहब, एक महीना तो भी ज़्यादा हो गया। Veterinary khan laga hygienic ekta standard thake, enka sapha thakibo lage. Gahori pali wala jaga ekta sapha thakibo lage. To etu standard to puncha ase na nai apni laga piggery to? हाँ, स्टैंडर्ड है, सब सफा है, हमारा पक्का है, देखो ना। अच्छा, ये आपको लगता है कि ये सफा है? हाँ, पक्का है एकदम, और क्या। ये सफा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है ये? नहीं, नहीं, कोई दिक्कत नहीं। कोई शक नहीं है? तुमको पक्का है कि ये पूरा पूरी सफा है? हाँ, हाँ, बिल्कुल। इसमें आपको नहीं लगता कि ऐसा लेतरा जगह में सुअर, ये गाहरी हो या सुअर पाल के इंसान खाने में ये कोई दिक्कत नहीं होगा? थोड़ो है यहाँ साहब, यहाँ तो खाली स्टॉक ही है, पालने वाला जगह नहीं है ये। हाँ, फिर भी तो यहाँ पे तो रखता है कि अभी चला जाएगा यहाँ। यहाँ पे रख के तो पलता है ना? नहीं, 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 नहीं। कितना दिन के लिए रख जाता है? ये तो ये एक आज आया, कल खत्म हो जाएगा, आज भी खत्म हो जाएगा। To moi khan dikha nishina, moi khan huna nishina, Lal Singh, etu piggery la malik, tai koi ase, etu khan tu eku letera nai. Tu jin tu dikha ase, etu khan tu eku problem nai. Etu tu DMC hobi, veterinary department khan hoile bi, tai khan pura bi ahi kena sai, etu tu eku issue nai koi kena koa nishina, apni khan sob dikhi pa nishina, tai enka koi ase. Moi etia etu milai kena tinta jaga te ahi kena ase, piggery farm. Etia moi khan ahi kena jaga la thaka tu etu ase, Faith Welfare Society. Etu Faith Welfare Society khan para etu livestock piggery farm etu run kuri ase. Aro tai khan laga condition tu kinka ase, moi khan olop sai sabo ahibi. To moi camera person ke request kuribo, etu khan olop sai kena dekhai dibole. Moi koa nishina etu 3 number te ahi kena ase. Dui number te Kuldeep Singh aro Lal Singh khan pra chola laga piggery farm saise. Tate laga condition kinga ase, apni khan screen te dikha nisna. Tate laga letera, tate laga sapha, tate laga condition kinga ase, apni khan dikhi pai ase. Aro ite laga situation, ite laga condition bi apni khan dikhi pai ase. Tate laga aro ite laga toh bishi farak dikhi ase moi la hisab te. Bishi sapha dikhi ase, gahori khan bi bishi aram para boha bi dikhi ase. Aro tai khan boha la jaga conditioning khan toh sob bhal thaka dikha toh ite dikhi ase. Hoile bi moi khan aro yate laga in charge kun ase, tai logote kotha baji kuri kena tai khan kinika hisab para gahori yate rakhe, kiman din nishina rakhe, kot para ahi thake, etu khan olop hudi sabo. Acha dada, apna naam? Moi la naam tu Yekto. Acha, apni etu yate ki kuri thake apni? Ami tu etu Faith Welfare Society laga caretaker ase. Aru etu gahori khan ini kinika anibo lage, kinika bikiri kuribo lage, etu khan sai thake ami. Acha, apni yate kam, yate laga caretaker kura toh kiman din nishina hoise? Ami toh etu farm khola bi bishi din toh hua nai. Ini 3 months nishina hoise. Toh etu te gahori enika aha toh ami etu khan ke sai thake. Aro ini sapha para rakhi diye, ini pani khan bi, pipe khan bi sob fit kuri kena ase. Etu gahori khan ki ki letera kuri dile, etu khan sob sapha kuri kena rakhe, enika etu khan kam kuri kena thake moi. Acha, to apni khan to gahori khan enika aha time te veterinary doctors nohole veterinary department khan para ahi kena check kure na nakure? Tai khan ahi kena check kure. Aro ama khan etu bana bi department para, veterinary department para instruction dia nishina ama khan enika banai kena ase. Aro konoba by chance bahar para ani kena gao thik nai, nohole bi jokhom pai kena thaka khan etu alag para yate etu room te rakhe, aro yate para treatment loi kena bhal howa piche te ama khan bikai. Ena kuri na enika sai thake. Transportation aha time te, transport aha time te gahori khan jokhom pai jai, bemar pai jai. To etu khan apni khan koa nishina yate rakhi kena apni khan yate rakhi kena treatment diye. To treatment di kena bhal howa piche te market te pathai. Hoi, hoi, etu thik thak howa piche te moikhan etu piche te bikai. To apni koa hisab te, apni poila koa hisab te, to apni khan to veterinary khan para ki instruction di kena ase, etu hygiene standard khan, tai khan ki banai kena ase, rules khan ki banai kena ase, etu khan apni khan bhal para follow kuri ase? Hoi, etu khan sob tai khan koa hisab te, moikhan etu hisab te, moikhan etu follow kuri kena enika cholai ase. Etia apni khan huna nishina, Faith Welfare Society khan laga piggery farm, etu bi Gorapati, juntu Lal Singh aru Kuldeep Singh khan laga piggery farm ase, etu para bishi dur bi nohoi. To etu thik etu Gorapati la location te hi tinta piggery farm ase. To tinta piggery farm te tinta laga condition to apni khan sob dikhai nishina, kuntu condition biya ase, kuntu condition bhal ase, etia apni khan dikhise. Etia moi khan dikhi pa hisab te to etu Faith Welfare Society khan laga piggery farm to sapha dikhi ase, aro caretaker para koa hisab te tai khan gahori khan ana homai te kiba kibi diktar pai jai, jokhom pai jai, nohole bemar pai jai, etu khan ke to tate rakhi kena treatment diye, aro treatment di kena bhal howa piche te hi market te pathai koi ase. To etia to moi khan janibo mon thaka to etu to sapha dikhi ase. Hoile bi juntu age te duita saise, Kuldeep Singh aru Lal Singh khan laga piggery farm saise, tate laga to condition to bishi farak ase, bishi difference ase. To tate Lal Singh para koa hisab te to tai khan to veterinary khan laga instruction, rules and regulation khan sob follow kuri ase koise. To inka follow kuri ase koile to inka letera para loi kena follow kuri ase koile to question to veterinary department te ja ase. Etu karne moi khan try kuri kena veterinary department khan logot bi jai kena tai khan logot te bi ekta duita sawal kuri sabo. To moi etia veterinary office deputy director Doctor Zubemo Hamsoi la office te ahi kena ase. Moi ground report te koa nishina, Naga manu to 100 te 80 nohole bi 90% to sob gahori mangso khai. Aru gahori mangso to etu juntu Dimapur te stock ase, etu khan to khali Dimapur la ekla nohoi, hoile bi etu to whole Nagaland state te spread hoi jai. To moi khan ki khai ase, moi khan kha laga quality to ki ase, kinika laga jaga para ahi ase, etu khan to bishi important ase when it comes to health. Health te ahishe koile moi khan ki khai ase, etu moi khan la health karne, health te ahishe koile etu bishi matter ase. Dimapur te kiman stock ase, gahori hoibi, ki ki hoibi, etu khan aha khan sob veterinary khan para sai, aru veterinary khan para sa homai, etu moi khan age te jai kena ground te sa nishina, Tate laga condition moikhan dikhise, etu khan la condition te moikhan laga sir laga view khan kinka ase, tai khan kinika check kuri thake, etu khan sir logote hudibo lagi ase. Moikhan etia tinta jaga te jai kena ase. To ekta to Kuldeep Singh la ase koise, ekta to Lal Singh, aro ekta to Faith Welfare khan la ase. To moikhan tinta te bi jai kena sa time te Kuldeep Singh aro Lal Singh laga duita eki location te ase. To moikhan sa time te tate dekha to tate laga gahori ki kha ase etu to important nohoi. Hoile bi kenika jaga te buhi kena atmosphere kinka ase etu dekha time te bishi condition to apni khan laga veterinary khan laga department laga standard te ki ase etu moikhan to najane hoile bi sa time te to bishi bia dikhise. To etu apni logot etu moi thaka to apni khan etu jai kena apni khan to location to sabo parise na pa nai? Location to hole ami khan etu to visit kuri thake. Of course, I am the in charge of the hospital. I am the deputy director in charge. I am the veterinary surgeon. We have different officers who is looking after the quarantine check post. And then ami khan la department to hole, actually we focus on anti-mortem. Anti-mortem inspection kora to before slaughtering animals to ki ase. So once it reached Nagaland from outside, we screen all the animals before they unload the animals in the stockyard. To any disease condition ase na nai, whether the animal is having any problem in gait, means movement, or any temperature, any nasal or eye discharge, any skin infestation, ami khan etu sob sai. To spot pra ami khan stockyard te any dead animal, diseased animal, spot pra ami khan condemn kuri diye by puncturing the beak and applying some phenyl so that they don't sell in the market, because there is a report that they even sell a dead carcass. So we are very strict about that. And then regarding the other one, the healthy, the sick animals, we isolate them. We don't allow to sell it. Only the healthy animals are allowed to pass for human consumption. Regarding the stockyard, stockyard laga to, that is the lookout of the suppliers. Of course, we know that some of the stockyards are not very, it's not up to the specification of our department. They've been running the business for quite a long time, maybe 30, 40 years. Now, I think the construction was made without any advice or technical assistance from our department. I have visited the new construction which is coming up. It's already completed in the name of MS Welfare Society, Faith Welfare Society, I mean. They consulted us. So the construction was designed as per our instruction. So the other part, like other suppliers, their stockyards, actually those parties are supposed to look after the stockyard. Proper housing is not made that we came to our knowledge. And then the sties are also very congested. The excreta are not properly disposed. That's what we have a complaint coming from the colony, saying that it smells this whole area. Now this is, we need to go hand in glove with DMC as well, not only our department, because in this DMC also they have a vet cell, a qualified veterinary doctors are there who are doing the job. So, apni etia koa nishina, etu newly constructed that Faith Welfare Society khan laga stock, nohole piggery. To, etu khan laga, tai khan laga structure tu sob apni khan laga standard hisab para banai kena ase koa ase. Tai khan bi etu koise. To apni bi etu koi ase. To in other hand, tai khan laga structure tu apni khan laga standard, apni khan laga specification hisab para banai kena ase koa ase. But whereas in other hand, etu Kuldeep aru Lal Singh khan laga piggery farm dikhise koile tu, there is a very vast contrast, very difference bishi, bishi ase. Apni koa nishina ekta apni tu apni khan para koa hisab para banaise. To Dusra side phine tu Lal Singh aru Kuldeep Singh khan laga tu apni khan laga koa la standard te nai. Obviously nai. To apni khan tate eku concern ase na nai? Yeah, we are very concerned about that, this issue, especially the stockyard, which is manned by some of the big traders. Immediately, I cannot give you, you know, the solution right now. I'll speak to the higher authority regarding this issue, and then very soon we'll go for inspection. And if they continue at this rate, you know, along with the administration, TMC and our department will have to force to close down, because we are getting lots of pressure from the, you know, civil societies as well as from the council authorities. In order to issue a travel fitness certificate of livestock, particularly pig. And then recently also we had a report that some of the traders are using fraud documents. I have written directly to the main supplier from Haryana to immediately submit a report within 7 days' time. Etu bishi Herculean task ase. Moikhan bhal para bhabna kurise koile bishi easy nohoi. Department karne bi ekta alag gahori specifically ekta ekta sob te beginning para loi kena bhal natok sabole tu Herculean task ase. Hoile bi aru etu traders khan ke bhal howa pichete hi market te pothabi de koi kena char dia bi etu bi trust kuribo napare. Aru moikhan etu khai ase. To hoile bi etia moikhan la sir para koa nishina tai khan strictly action lobo koa ase aru tai khan la stockist etu yard khan sob sai kena ki standard te ase etu te loi kena ahibo karne action lobo koa ase. Moikhan akha ase sir para to department para loi kena etu khan upor te action loi kena public khan, citizen khan ki khai ase etu to healthy khai ase, khabo paribo lage koi kena moi sir ke bi janai dia ase. Etia moikhan khata break ekta lona wapas ahi jabo, kuti bi najai kena sai thakibi. The best institutions teach the most, and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back, aru news purbo. ATSUM, ANSAM aro KSO GHQ khan pra economic blockade matia do khali ekta national highway de ase aro Manipur laga hill district khan sob ase koa do thik nai koi kena Chief Minister N Biren Singh pra koishe. Organization khan logote negotiation kuribole laga process to shuru hoishe aro etu laga settlement to juldi hoi jabo koi kena janai dishe. Etu laga homoi de ATSUM pra statement release kuria de koishe, state sorkar aro ATSUM, ANSAM, KSO GHQ aro ATSUM Federation units khan majote khota kuria do etia tak eku solution do pa nai, etu karne tai khan laga agitation do jai thakibo, demand fulfill nakuria tak koi kena janai dishe. Tai khan pra Chief Minister laga office te request kurishe, HAC pra recommend kuria table Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 do Special Assembly session de convene kuribo karne. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio aro Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma ja kali Jorhat Circuit House te log pai kena khota kurishe. Meeting piche te Sarma pra Hornbill TV ke khota kuria homoi koishe, Naga manu khan Naga political issue de joldi bhal khobor pai jabo. Sarma koishe Rio taijon log pa do eku politics related nohoi, hoilebi states duita majote alag alag issues khan opor te khota kurishe. Etia Nagaland aro Assam majote border jhamela aro alag problems thakia khan bi duita sorkar pra khota kuri ase aro joldi etu mamla khan khotom kuri dibo koishe. Etia Hornbill TV pora taike hudise ki subject uporte aji discuss hoise, ki subject uporte already Neiphiu Rio aru Honorable Minister, CM Himanta Biswa Sarma bohisile. To tai distinctly koise politically poila pora North East laga besibhag minister logote tai bohe aru amicably ekta kotha patise aru poila bi takhan teneka bohi thake. Etia distinctly kobo koise kole political ki ase aru every North East te kuntu kuntu state ase, economically, politically eneka besi kotha discuss korise aru ami khan extremist group khan laga peace talk uporte bi kotha hudise, keneka etu tai Delhi aha pisote kiba khobor ahise neki. As soon as possible etu bhal khobor ahibo koi kene North East laga seven state bi etu rukhi ase aru aji tai kuntu meeting korise etu laga subject uporte discuss hobole thaka kotha tu distinctly kobo koise kole takhan politically sob Neiphiu Rio sahab logote ahi kene bohi kene ekta discuss korise aru etu discuss kora pisote Naga peace talk uporte bi kiba solution ahibo neki eneka kotha huda time te as soon as possible North East laga manu karne bhal khobor bi ahibo eneka koi kene aji Hornbill TV ke janai dise aru etu ase aji Hornbill TV te. Public Health Engineering Department laga Minister Jacob Zhimomi pra aji Niuland Area Sports Association laga 46th Annual Meet grace kurishe Zeshe Bosti Dimapur te. Jacob Zhimomi pra koishe ki ki field te hoile bi career tu bhal pra choose kuri kena focus kuribo lage koishe. Aru koishe sports te ekla nohoi kena academics te bi mon di kena competitive exam khan bi di kena alag manu ke bi compete kuribo lage koishe. Etu sports meet tu 27 November te khotom hobo. Ami la naam tu Kiato K Yeptho ase. Ami Niuland Area Sports Association la president ase. Ami tu Hezlo village ase. Ami khan 46 NASSA tournament host kura tu JSA bosti pra host kura ase. Isor morom kura tu ekdum khushi pai ase. Ami khan kinga program kuri kena ase, sob Isor pra ami khan ke success dise, etu karne ekdum dhanyabad Isor ke dia ase. Aru next year bi enika ami khan ke time di kena motto dibo koi kena ami etu khobor dia ase. Niuland area tu 21 village ase. To this year tu na 26 NASSA tournament khela tu 15 village ahi kena participate kura ase. Ami khan etu tournament etu organize kura tu ami khan laga etu area te youngster khan ke etu sports field te tai khan ke promote kuribole etu every year etu ami khan organize kure. To etu nishina hoi, youngster khan tu bishi ini bahar te bi jai kena ulai kena khelibo pari ase, etu ekdum khushi pai ase koi kena janai di ase. Etu sal tu hole khali football aro volleyball hi khele ase. Dosra dosra sal te tu ami khan tu hole etu indigenous games khan bi kuri thake, ami khan la traditional hisab te. Hole bi this year tu ami khan time etu pandemic aha pra etu restriction bi thakise. Ajikali olop khola pra hi khele ase, nohole tu restriction thaka pra ami khan etu sal tu khali volley aro foot khelibo koi kena etu hisab te hi kheli ase. Aji la news round up karne imani hobo, aru alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.